Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Amin. Wa yunqidul wudu'a, dan membatalkan akan wudu, al-khariju, oleh sesuatu yang keluar, minal qubuli, daripada kemaluan muka, awid duburi, atau kemaluan belakang, ala ma kana, atas sesuatu apa pun yang keluar daripadanya. Nah, jadi kita membasuki masalah pembatal wudu. Sesuatu nang membatalkan wudu. Nomor satu, keluar daripada kemaluan muka. Baik itu kemaluan lelakian atau kemaluan bebinian. Dan kemaluan belakang pulang. Arti kemaluan belakang itu baik kemaluan belakang lelakian atau kemaluan belakang bebinian. Apapun nang keluar di kemaluan muka dan belakang membatalkan wudu. Walaupun misalnya kadeda bendanya, yaitu seperti angin, kantut. Kantut batal lah, batal. Kenapa? Keluarnya di kemaluan belakang. Bahkan pulang seandainya nih angin keluar di kemaluan muka, bakantut lewat kemaluan muka, batal lah, batal. Intinya apapun nang keluar. Ada urang manusia misal baintalu, maka batal wudunya ta. Atau ada manusia sakalinya keluar ulat di buritnya, batal wudunya, apapun nang keluar di kemaluan muka, kemaluan belakang. Nah, tetapi ada pengecualian, kecuali air mani. Air mani itu kan keluarnya di mana yo? Di kemaluan, di kemaluan muka ya kalo. Nah, tetapi mun keluar air mani itu kada membatalkan wudu. Tetapi sekalipun kada membatalkan wudu, napa nang wajib yo? Mandi, baganal pada wudu, ya lah. Nah, itu. Air mani itu menurut Imam Syafi'i itu suci. Makanya manusia ini adalah suci. Artinya seandainya ada air mani di selawar, nah itu kada apa-apa. Karena suci tadi. Adapun madhab lain, ada nang mamadahakan air mani itu najis. Ya. Berarti mun air mani itu najis, sedangkan kita berasal daripada air mani, berarti kita napa yo? Najis berarti kita nih. Kada. Air mani itu najis. Tapi ketika berbentuk-bentuk manusia, berubah menjadi bentuk manusia, maka air mani tadi menjadi suci. Nah, itu tah. Walaqad karramna bani Adam, dan sungguh Kami muliakan manusia. Nah, itu. Nah, jadi nomor satu tadi, apa nang membatalkan wudu? Sesuatu nang keluar di kemaluan muka, kemaluan belakang. Apakah, apakah? Jadi jangan lagi batakon, amun keluar darah pang batal, batal. Atau keluar angin tadi di kemaluan muka, menguap, ya lah, batal lah, batal apapun. Nah, itu. Terus. Wa yunqidul wudu'a, dan membatalkan wudu, aidan pula, zawalul aqli, oleh Aidon itu kalimatun tadullu alal musyarakah. Aidon itu adalah kalimat tadullu yang menunjukkan alal musyarakah, atas sama. Artinya membatalkan wudu jua. Nah, itu tah. Aidon tu jua bahasa kitanya, anu, kakanya bungas jua. Nah, kaya itu tah lah. Atau adingnya maling jua, jangan sama tah. Tadullu alal musyarakah. Ini sama-sama membatalkan wudu jua tah, napa? Terus. Zawalul aqli. Nah, tetapi sedikit lagi lah. Aidon itu di dalam kitab, kalau ditakoni urang, aidon itu les tengahnya adalah maf'ul mutlak. Berasal daripada kalimah ado, aidon, ado, aidon. Jadi bila ditakoni urang aidon tu apa les tengahnya? I aidon tu les tengahnya adalah maf'ul mutlak. Lain aidon, aidon now yang tu lain pulang lah. Itu. Terus. Zawalul aqli, oleh hilangnya akal, binaumin, dengan sebab tidur, au ghairihi, atau selainnya. Selain tidur itu ikam catat lah, hilang akal. Selain tidur jar napa? Nomor satu, gila. Jadi misalnya urang ni baudu, sakalinya tuntung baudu gegilaan. Nah, itu batal tuh udunya tak? Atau pulang pingsan, pingsan kah pinsan kah? Nah, pingsan. Nah, atau pingsan. Entah tacium ketiak kawan kah? Ya, lalu pingsan kada sadar. Nah, itu batal udu. Atau mabuk. Mabuk tuh kan hilang akal jua tah. Mabuk tuh hilang akal jua. Di antaranya lagi jar ketika kita berzikir tah. Ada kalau ikam bisa lah melihat urang nang masbuk kah? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada kala nang apa ngarannya model kada sadar diri. Nah, itu ngarannya masbuk, ngarannya lain masbuk sembahyang tuh lain. Nah, itu masbuk ngarannya nang kada sadar diri. Nah, itu tuh membatalkan udu jua. Istighraq itu tuh membatalkan udu jua. Kenapa? Karena itu hilang akal. Nah, itu. Kasurupan, Bang. Batal jua ya kalah. Nah, itu tah, karena hilang akal. Nang maingkuti pang jar. Nang maingkuti kada batal. Cuma sambil maingkuti sambil takantut nah batal. Ya kalah. Nah, itu tuh lah. Nah, itu. Nah, sudah. Jadi selain guring tadi ya contohnya tadi gila, mabuk, pingsan, ya jarku tadi kisah masbuk tadi. Nah, itu. Terus. Illa naumu Akal. Zawalul aqli, hilang akal. Akal itu berasal daripada iqal. Iqal itu artinya tali kekang. Ikam bisalah ke Batakan? Nah, bisa. Nah, di Batakan tuh ada kuda. Yalah. Nah, kuda itu kan ada tali kekangnya. Jadi tugas tali kekang ini apa? Tugas kali tali kekang ini nomor satu gasan rim. Jadi merimnya tuh di kuda. Kemudian nomor dua pulang gasan menggas, menggas apa, merimnya di tali kekang tadi, menggasnya pun di tali kekang tadi jua. Jadi bilanya ini mahayal bakuda nih, bilanya merim, nah, jadi ditarik ya kala. Nah, bilanya napa? Bilanya menggas napa? Nah, dihambat-hambat ya lah. Nah, dihambat-hambat. Jadi tugas tali kekang itu rim lawan gas. Kaitu jua tugas akal. Tugas akal itu rim lawan gas. Bilanya ada gawian maksiat di rimnya, ini mengarah kepada bepacaran nah, eh jangan, jangan, jangan. Oh, ini mengarah kepada kemaksiatan nah, eh jangan, jangan. Berarti berfungsi tuh akal ikam. Oh, ini masalah kebaikan nah, eh lakasi, lakasi, lakasi. Oh, ini anu sembahyang tahajud nah, eh lakasi, lakasi. Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum. Berlomba-lomba olehmu kepada keampunan Tuhan kamu, kepada beribadah lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bilanya urang telah masalah maksiat di rimnya, masalah ibadah laju banar di gasnya, berarti akalnya berfungsi. Tanda urang itu akal kada berfungsi, masalah maksiat laju banar. Umbah sudah masalah ibadat, uma bejalan ai kaya setum. Artinya lambat banar. Nah, itu. Berarti akal kita kada berfungsi tuh berarti. Mudah-mudahan akal kita berfungsi seberataan lah. Amun gawian maksiat ditahani, jangan. Oh, ini kada boleh. Tapi mun gawian ibadah, ih lakasi turun sekolah, lakasi songsongi turun. Sembahyang, jangan sampai masbuk. Nah, itu tah. Mengerjakan di awal waktu pulang, jangan sampai diakhirakan waktunya. Nah, itu. Itu akal. Karamatul insan salasah. Kemuliaan manusia itu ada tiga. Bila nang tiga nini nah ada di diri ikam, di mana aja ikam begana, di mana aja ikam bertempat, di mana aja ikam bediam, mulia am. Tapi mun tiga nini kadeda, di mana aja kita kada dimuliakan oleh urang nang ada di kampung situ. Nomor satu, akal. Nih, alhamdulillah kita sudah bisi akal nih. Ini beakal seberataan, buktinya hakun belajar, ya kalah. Kemudian nomor dua pulang, ilmu. Nah, kita mencari ilmu nih. Jadi akal, ilmu, nomor tiga yaitu adalah adab, akhlak. Akal, ilmu, tapi akhlak kadeda, kada dimuliakan orang jua. Nah itu, jadi akhlak ini penting. Urangnya beakal, beilmu, sekolah tinggi sekalinya, lalu di hadapan orang tuha melibas sampai bakantut pulang. Ujar urang napa yo? Kada beakal. Ham? Akal hilang gara-gara kadeda akhlak, gara-gara kadeda adab. Nah itu. Jadi tiga ini dijaga bujur-bujur. Akal alhamdulillah kita sudah ada. Kemudian ilmu, mudahan alim seberataan. Nah kemudian hanyar akhlak, mudahan kawa maamalakan apa papadah-papadah daripada guru, sehingga kawa membawa ke masyarakat, kawa membawa di hadapan kuitan kaya apa, beadab lawan kuitan. Nah itu. Terus. Illa naumu mumakkinin, kecuali tidurnya orang yang menetapkan, maq'adatahu, akan kemaluannya. Akan, ya, ya. Terus akan buritnya kah? Maq'adatahu tu buritnya. Terus? Minal ardi, ke lantai. Ke lantai atau ke lantai ya ngarannya lah, ke keramik kah, ke tehal kah. Jadi kaya ini, amun urang itu, jadi hukum asal dulu lah, hukum asal bilanya guring hilang lah akal lah. Hilang akal, urang guring tuh hilang akal. Kada sadar tuh pang. Nya beda antara guring lawan ngantuk tuh beda. Amun mangantuk, inya mendangar aja panderan guru, mendangar aja. Cuma kada paham. Tuh ngantuk. Tetapi amun guring, jangankan paham, mendangar gin kada lawan panderan guru. Maginnya ai paham. Jadi mun mengantuk itu nya mendangar aja panderan guru, mendangar aja rasa dadangaran. Tapi kada paham. Nah itu, itu mengantuk ngarannya. Nah jadi mun guring hukum asalnya itu batal. Cuma ada guring nang kada batal, yaitu guring nang burit jangan taangkat. Jelas lah? Guring nang burit jangan taangkat. Artinya bahasa kitanya guring baduduk. Kaya uma, paham lah ikam guring baduduk lah? Beh, rancak banar ikam amalakan ini, ya lah. Itu waktu di kelas kesan nang kada paham nih itu. Paham guring baduduk. Jadi guring baduduk itu kada batal. Jam 11 baudu. Nah, imbah baudu, sakalinya jam setengah 12 taguring. Nya hantunya pian ikam tuh ganal banar. Ngaran urang nuntut ilmu, ya kalah mendapat kemuliaan nih, mendapat ilmu nih. Makanya hantunya tuh was-wasnya luar biasa. Ujian urang nuntut ilmu nih luar biasa dan macam-macam, macam-macam ujiannya. Ada nang ujian karena napa? Kada diongkosi kuitan, ada nang ujian kuitan meninggal, ada nang ujian kada pendapatan, kada pendapatan tuh ujian jua. Cuma asal hakun aja bertahan tah. Insya Allah tah dapat aja, ya kalah. Nah itu asal hakun aja. Jadi setengah 12 taguring, bangunnya jam setengah 1. Maka jam 12 bulikan jar, nya kada digarak kawan. Ya lah, jadi guring aja nya. Pas johor, lalu sembahyang, sah aja sembahyangnya. Kenapa? Nang penting waktu duduk, burit jangan taangkat. Aku betakon, guring bediri pang, batal kah wudu kada kah? Batal kah wudu kada kah? Batal. Kenapa jadi batal? Karena nih burit kada menempel ke lantai. Anu pang ya jar, seandainya guring, sakalinya taserudup ke muka. Nah, ya Allah, nah itu tuh. Nah, itu batal am. Kenapa? Burit taangkat. Burit taangkat. Tuh ada tuh pengajian di hadapan guru, inya di muka, aku di muka jua. Jadi nah waktu pengajian tuh nah jar rancak banar sudah takijat tuh, rancak banar sudah. Nah itu tuh, kubiarakan aja ya kalah. Kada nyaman jua sorang managur di hadapan paguruan, kada nyaman jua managur. Sakalinya tasarudup. Nah, misalnya tasarudup, ikam maka di hadapan paguruan pulang tasarudup. Jarnya napa? Jakanya kau bahilang, bahilang jarnya. Itu tuh. Ada jua dahulu waktu meninggal nih, Guru Amir Hamzah nih lah, mudahan sidin dapat rahmat di dalam kubur sidin. Jadi waktu meninggal sidin itu memandiakan, kalau kada salah malam. Nah, aku membawa dewan guru. Nah, itu tuh membawa dewan guru sampai jam 11 malam kah kalau kada salah, atau jam 10 malam kah, kada ingat lagi. Jadi apa ngarannya, anu jua nih, taunggat-unggat jua nah, taunggat-unggat. Kubiarakan pulang. Sakalinya ikam, umbah itu tasarudup di hadapan urang tadi, tasarudup. Umbah tasarudup langsung mati lampu. Bakaramat jua jukun ini lah. Mati lampu waktu itu dasar bujur mati. Sakalinya umbah dihidupi urang genset, kalau kada salah genset kah atau malatik, kada ingat lagi tah. Cuma dihidupi, sakalinya umbah bahidup lampunya umbah dihidupi urangnya kadada lagi. Sakoan berarti ini waktu nang kadap tadinya melarikan diri berarti itu ya kalah. Nah, itu tuh hilang kada gampangan. Nah, itulah karomat daripada guru di Raudatul Muhibbin ya kalah. Nah, itu tahu umbah takujat langsung napa? Langsung pacah lampu, umbah banyala lampu hilang. Kada tahu bukah sudah urangnya ya kalah. Nah, itu tuh. Nah, jadi kada batal tadi lah amun guring baduduk. Terus. Wa yunqidul wudu'a, dan membatalkan wudu, massu qubuli adamiyyin, menyentuh kemaluan muka manusia, au duburihi, atau duburnya manusia. Dubur itu ya kemaluan belakang, burit ya kita. Terus. Minhu, daripada orang yang menyentuh, au min ghairihi, atau selain yang menyentuh. Bibatinir rahati, dengan perut telapak tangan, wa butunil asabi'i, dan perut-perut jari, kabiran, dewasakah ia, au saghiran, atau kecil. Walau waladuhu, sekalipun anaknya, walau mayyitan, sekalipun mati. Nah, di situ pulang. Jadilah ada beda antara mas lawan lamas. Massu tu menyentuh. Adapun lamas tu lamsun. Lamsun tu menyentuh jua, cuma beda. Nah, ini massun. Massun itu menyentuhnya nini nah. Nah, nini nah. Nah. Lah, apa ngarannya nih? Rohah, batin rohah, rohah tu ya telapak tangan nih, rohah ngarannya nah. Rohatun. Nih, nih, nih rohah ngarannya. Jelas? Rohah tu asalnya istirahat, istirohah jar lah, santai. Kenapa jadi ini dingarani santai yo? Kenapa? Ini nih, nih, ini rohah nih. Bahasa Arab rohah tu, rohatun tu bahasa Arab. Bahasa kitanya santai. Kenapa ini disebut rohah? Jawabannya karena urang tu bilanya santai biasanya pakai ini. Nah, ya lah. Ya lah. Atau, nah, atau ikam baduduk. Napa nih? Menyandarkan ke belakang kah? Wah, nyaman banar tuh sambil melihat TV. Ya lah, libur, libur angin. Harus sing selawaran pulang ya lah. Itu adalah. Nah, santai. Urang santai tuh pakai ini, oh, menyandarakan. Itu makanya rohah. Nah, ada ini ngarannya batin, batin apa yo? Batin jari, butunul asabi itu ya ini nih. Jadi seberatan ini nah. Nah, ini seberatan ini. Bilanya tersentuh kemaluan muka, nini nah, nini nah, ini nah. Tersentuh kemaluan muka, lah, ini kada, ini kada. Ini aja, perhatikan bujur-bujur, ya lah. Ini kada, ini kada. Ini tersentuh kemaluan muka atau tersentuh kemaluan belakang. Maksud kemaluan belakang tuh lain pipi burit, lain nang apa ngarannya? Iru-iru burit kah? Ada kalo nang bagian kerucutnya nitu nah. Bisa jua kah melihati? Ya lah, nah itu tah lah. Ada ikam urang anu apa ngarannya tah, bingung. Ampun maaf dok ai, jar. Ulun ini dok ai bisi penyakit. Napa penyakitnya? Bilanya behera enggak, jar, tahi belah dua. Nah itu bila behera enggak tahi belah dua, jar. Ujar dokter, ulun rasanya nah berapa puluh tahun sudah praktek kada pernah bisi penyakit nang kaya pian ni behera belah dua. Nih sakalinya umbah dibawa ke tukang gunting, ujar tukang gunting, coba pang nyoba tungging pang. Umbah betungging, cucuk ai belah dua, napa anu bulu burit tajarat. Itu tuh. Cucuk ai model nget jadi singsonya ya kalo. Nah, itu tuh cucuk aja. Ada jua mandi di batang, apa behera di batang. Keluar aja tahinya nih. Cuma kadada caplungnya. Itu tah, lundu di bawah mahadangi, oi, oi, jar mana, oi, jar ya kalo. Bingung jua nih, musia aku nih, apa bahasanya handak mati itu, napa ngarannya? Membuang perangai, behera, cuma kadada caplungnya. Nah, itu tah, bulik ai ke rumah. Kulubut-kulubut lawan tapih. Jadi jar nang laki, aku ni umanya nah ada penyakit, cuma kita ni berelaan pang lah kalau pina umurku ni kada panjang. Napa? Anu behera tu nah aku takaluar aja, cuma caplungnya kadeda. Mencari caplungnya banar eh. Itu jar bini, ayu ja dulu sabar-sabar, bawa ke dokter ja dulu. Eh, wahinian lah, eh, jangan jar bini. Anu pacul dulu tapih tuh, beselawar, oh, sing tapihan bakulubutan itu ke dokter. Sakalinya umbah dipacul ikam tapih haro menggelarak turunan. Sakalinya napa tahinya itu tegana di tapih sakalinya, cucuk ai kadeda ya kalo. Nah, tatangguk di tapih sakalinya itu nah. Jadi hati-hati ikam tuh bila behera betapih. Kalau pina taanu di tapih, tatangguk di tapih ya kalo. Nah, itu tuh. Nah, jadi nih iru-iru burit tadi lah ingatakan, bukan nang menjapai pipi burit kada apa-apa, menjapai pipi burit ini begaru ya lah, sangkadian sah nih ya lah. Nah, jadi nang maksudnya ini adalah nang iru-iru nang karucutnya nih itu nah, pakai ini nih anu menggaru kemaluan, menggaru kemaluan, menjapai kemaluan pakai ini batal. Tapi mun pakai ini kada batal. Mun pakai ini kada batal. Atau ikam ada lah di sini bisi ading lalakian. Nah, itu tah. Membasuhi bakamih kah? Membasuhi bakamih, sorang baudu sudah, ada bisi ading lalakian membasuh bakamih lalu kemaluannya di apa ngarannya nih? Diingkuti nang kaya ini, nah batal kah kada kah? Kada batal. Nah, amun nang kaya ini batal. Kenapa nih pakai telapak kah? Eh, bujuran nih, ini masalah hukum. Nah, nang kaya ini batal lah, kaya ini lah. Menggaru kemaluan nah, batal kah kada kah? Kada batal. Nang batal tuh pakai ini aja, masalah kemaluan lah pakai ini. Nah, itu. Atau menggaru kemaluan pakai batis ya lah. Nah, itu kada batal. Nang batal tuh nang ini aja. Gitu. Aku handak batakon lawan ikam nah, supaya jelas bujur nah, paham kah kada kah? Ada lalakian bakamih, lalu inya meingkuti kemaluannya pakai ini nah. Kada pakai ini kada, meingkuti kemaluannya pakai ini, batal kah kada kah? Jadi ada lalakian bakamih lah, lalu inya meingkuti kemaluannya kada pakai ini nih, perhatikan, kada pakai ini, kada pakai ini telapak tangan, tapi pakai ini, batal kah kada kah? Pakai ini nah. Nah, kada paham berarti ya. Ah, hadang dulu batakon, kenapa jadi batal? Bakamihnya nitu nang batal ya kalo. Kada nang menjapai kemaluan ini tuh pang nang batal. Nah, makanya dicerna bujur-bujur. Nah, itu. Aku ada pertanyaan nah. Cerna bujur-bujur pertanyaannya. Ada urang ya. Ah, ada warek. Nah, ada warek di atas pohon. Jadi handak batimbai ke sungai, di bawah sungai handak batimbai ada buaya lah. Handak bertahan di atas pohon ketika ada api. Pertanyaannya, kayapakah cara warik menyelamatkan diri? Hah? Handak batimbai, ketika batimbai ke sungai ada buaya. Handak bertahan di pohon, ketika napa pohonnya tabakar. Kaya apakah cara warik menyelamatkan diri? Hah? Napa? Napa? Eh, Dadi, napa? Hah? Napa? Bahilang. Kada bisa bahilang. Hah? Napa? Eh, di muka napa jawabannya? Oh, kami lah. Napa? Baapa mamikirakan kaluarga lain, dangsanak lain? Ya Allah. Kaya apa jar cara warik menyelamatkan diri? Baapa mamikirakan kaluarga lain, dangsanak lain? Ya Allah. Cuma ngaran ikam pang leh peduli lawan sesama. Oh, ya Allah. Lalu dipikirakan aja tak. Nah, sudah. Kemudian ulang. Ada pertanyaan lagi. Inilah. Bilanya dijapai bahalus, bila ditinggalakan baganal. Apakah itu? Lain, lain gelombongan. Hah? Bilanya dijapai bahalus, ditinggalakan baganal. Apa? Nah, satu, dua, sampai lima nah. Tiga, empat, lima, lain. Nah. Nah. Dapat lah, kada? Berapa ikung nah, ikam nang banyak akal aja kada dapat, apalagi aku nang seikung. Makin nih aku kada dapat. Ikam nang banyak sih aja kada sing dapatan, makin nih aku kada dapat lalu. Nah, itu tuh. Nah, walaupun misalnya kemaluan itu kemaluan kita sorangan, batal kita menyentuh. Urang, baik itu lalakian, babinian, menjapai buritnya sorangan batal, atau menjapai kemaluannya sorangan batal. Anu pang ya jar, amun menjapai burit kawan maginnya ya batal. Menjapai burit sorang aja batal, napa lagi menjapai burit urang maginnya ya batal. Coba pikirakan halus-halus. Nah, itu tak harus ganal-ganal, pikirkan halus-halus gen. Anu pang jar, ada ading hanyar lahir, sahari hanyar, lalu ulun japai kemaluannya, batal lah, tetap batal. Anak ulun jua jar, sekalipun anak ikam jua, tetap batal. Atau menyentuh kemaluan lalakian, apa, menyentuh kemaluan urang mati. Urang ni mati, lalu dijapainya kemaluannya, batal kah kada kah? Batal, walau mayitan, sekalipun urang mati. Cuma terkadang nang dijapai kada batal. Nah, ada nang menjapai batal, nang dijapai kada batal. Ya lah, kada batal. Ada, atau sama bubuhan ikam kah? Ikam menjapai burit kawan, ikam batal kada? Kawan ikam pang? Kada batalnya. Nah, itu teh kada batalnya. Jadi nang menjapai aja nang batal. Adapun nang dijapai itu kada batal. Gitu. Wa yunqidul wudu'a. Berarti nang dijapai kada batal lah jar. Mun nang menjapai pang jar, misalnya lakinya menjapai bininya, nah itu batal. Di mana batalnya? Nang selanjutnya ini kena nang membatalkan. Tersentuh kulit. Nah, tersentuh kulit laki-laki atau perempuan. Nah, iyalah. Sudah. Terus baca lagi. Wa yunqidul wudu'a, dan membatalkan wudu, iltiqa'u basyaratai rajulin wa imra'atin, bertemu dua kulit laki-laki dan perempuan. Bertemu dua kulit, bersentuhan. Terus? Kabiraini, yang besar keduanya, ajnabiyyaini, yang bukan mahram keduanya. Bila hailin, dengan tanpa penghalat. Nah, jadi di antara nang membatalkan wudu yaitu napa jar? Bertemunya dua kulit laki-laki dan bebinian. Artinya mun sama lalakian kada batal. Lalakian menjapai lalakian kada batal. Japai siapakah? Bebinian menjapai bebinian kada batal. Bebinian manakah? Ya Allah, tuha kah, anum kah urangnya, kada batal. Mun nang batal tu dua laki-laki, apa salah? Lakian dan bebinian. Kemudian catatannya pulang ikam sret garisi nomor satu tadi lah. Nomor satu, iltiqa'u basyaratai. Nah, basyaratainya tu ikam garis sebuting. Sebuting dulu garis. Dua kulit. Amun kada kulit kada batal. Aku lawan biniku, lalu aku menjapai rambut biniku. Batal kah kada kah? Kada batal. Kenapa? Karena berarti itu ngarannya kulit bertemu dengan rambut. Jadi mun aku misalnya ke mall, lalu aku begendengan tangan lawan biniku, batal. Kenapa nih kulit sama kulit? Cuma mun aku ke mall, lalu aku ingkuti rambut biniku, ya Allah, itu tuh, ku tarik. Nah, itu kada batal. Nah, itu tuh. Napa lagi yuk bagian awak kita nang lain kulit? Kuku, napa lagi? Gigi. ke mall, ya Allah. Lalu giginya ku tarik nah, ya Allah, itu tuh. Kada batal. Kenapa? Lain kulit. Ham, paham ja kalo sudah tah? Jadi nomor satu tadi bertemu dua kulit, amun kulit lawan gigi, kulit lawan rambut, atau kulit lawan kuku kada batal. Kenapa? Karena bukan kulit. Nah itu. Garis pulang nang kedua, rajulin wamra'atin, laki-laki dan perempuan. Lalakian dan babinian. Artinya mun sama lalakian kada batal, sama-sama babinian kada batal. Anu pang ja tejapai bencong. Lalakian tejapai bencong, batal kah kada kah? Hah? Batal kah kada? Kada batal, kenapa? Karena itu sebenarnya lalakian jua sebenarnya. Nah, itu tuh. Kabiraini, yang tuha keduanya. Arti yang tuha itu anu apa maksudnya tuh? Arti yang tuha, ikam catat, arti tuha itu sampai batasan syahwat. Itu arti tuha. Kada nang kai-kai kada pang. Sampai batasan syahwat. Apa tanda besyahwat? Tanda binian tuh besyahwat napa? Tanda bebinian tuh sudah ada syahwat napa tandanya? Yaitu ada kecenderungan hati kepada laki-laki, kepada lawan jenis. Ikam bilanya ada sudah kecenderungan hati, ada rasa handak dengan lawan jenis, berarti ikam tuh sudah ada syahwat ngarannya. Nah itu tuh, ikam tuh sudah ada syahwat. Lain kenanakan nang kelas satu, kelas dua, inya tuh ditakoni ya kalo, kadada istilah kecenderungan hati kepada lawan jenis. Mun kaya bubuhan ikam nih sudah ada ya kalo kecenderungan hati kepada lawan jenis, berarti syahwat sudah, berarti ikam nih kabiraini ngarannya sudah. Napa tadi? Tuh tuha sudah bahasanya tuh, ganal sudah, dewasa sudah. Adapun lalakian, arti syahwat itu bagi lalakian di dalam kitab itu intisyarudz dzakar jar. Artinya napa? Ya manungkat lah tapihnya. Nah itu adalah, paham aja, tak usah diperjelas gin ngaran bebinian sini. Intinya ikam bebinian kayapa cara meminandui besyahwat kah, apa sampai batasan syahwat kah sudah aku nih kada kah? Bilanya ikam ada tertarik kepada lawan jenis, berarti ikam tuh besyahwat sudah tak? Nah itu. Jelas? Berarti umur berapa kira-kira ikam bahari itu nah ada ketertarikan dengan lawan jenis itu umur berapa? Umur kelas 3 SD sudah? Hah? Biasanya tuh di SD tuh, ih pacaran ya lah, itu lah. Amun PAUD adalah kayak itulah. Kadada PAUD nang kayak itu tuh, kadada nang kayak itu. Ya anggaplah kelas 4 SD ya kalo sudah ham. Berarti itu menjapai itu batal. Makanya aku besalaman kada lah lawan kelas 1 SD, kada papa. Kenapa? Karena inya tergolong masih kecil lagi, inya kada ada syahwat, kada tahu di lalakian, kada tahu ya kalo, kada tahu nang istilah ati nang acayan-acayan, ya kada tahu di situ. Mun bubuhan ikam ni kok kada anu besalaman, kada hakun besalaman karena bubuhan ikam ni sudah besyahwat. Nah, kemudian ulang ajnabiyataini, ajnabiyataini ini arti ajnabiyataini napa yo? Anu, bukan mahram, ikam catat kayak itu aja tak, ajnabiyat, ajnabiyaini itu bukan mahram. Arti bukan mahram itu halal nikah. Nah itu tah, arti bukan mahram tuh halal nikah, kawa dinikahi, kawa dikawini, kawa kawin. Nah itu bukan mahram, mun mahram kada boleh dikawini. Mahramnya jar kada boleh dikawini. Apa arti mahram? Abah lawan mama tuh mahram. Mahram nih. Jadi nyaman tahu mahram tuh napa jar? Nah mahram itu nomor satu abah mama. Ya lah abah mama dan ke atasnya. Arti ke atasnya tuh napa? Abah mama dan ke atasnya. Artinya napa tuh? Kai, nini, tejapai kai jar, batal lah kada batal. Ulun jar tejapai datu batal lah jar, kada batal. Datu tuh lalakian jua jar, sekalipun lalakian kada batal, kenapa? Karena itu padatuan ikam. Nah itu. Sudah jelas? Jadi abah mama ke atas. Nomor dua pulang, arti mahram sejajar dengan abah mama, sederajat dengan abah mama. Berarti napa tuh sederajat dengan abah mama, napa ngarannya? Paman. Napa lagi? Amang. Bahasa kampungnya suanang. Ya lah. Bahasa Arabnya tuh ammun. Ammun. Bahasa Indonesianya napa? Om. Ya lah, am, om. Nah, itu. Atau aku tajapai lawan dangsanak mamaku, kada batal. Aku tajapai lawan dangsanak abahku, kada batal. Sekalipun babinian, kenapa? Sederajat dengan abah dan mama. Yaitu adalah apa tadi? Paman lawan acil. Catatan nomor 3. Nang mahram lagi. Jadi tajapai paman tadi batal kah kada? Paman pentol pang. Batal ya lah. Atau acil, acil apa, acil sayur, lalakian tajapai acil sayur, batal kah kada? Batal ya lah. Lain acilnya daripada sambatan banar acil. Aku bisa bacaramah. Jadi ada kananakan ikam batuntung bacaramah tah. Sakalinya mendatangi lawan aku, "Pian urang mana, paman?" jar. Paman. Padahal jakanya di pasar kada apa-apa, "Pian urang mana, paman?" kada apa-apa. Nih aku hanya tuntung bacaramah. Sakalinya napa ujar kananakan, "Pian urang mana, paman?" jar. Uma jaku paman, untung kada suanang ya lah. "Pian urang mana, suanang?" jar. Ya itu tah. Luar biasa kananakan. Nah, jadi apa tadi, ham? Dua tuh, dua sudah. Sederajat dengan kita, berarti napa ngarannya tuh? Dangsanak kada batal. Lisa ada bisi dangsanak lalakian. Ya lah, maka Lisa tagatok dangsanaknya lalakian kada batal. Aku ada bisi dingsanak babinian kakaku, maka aku tagatok kakaku kada batal. Fahimtum? You understand? Nah, ya. Bahasa Jepang. Nah, itu. Paham lah ikam lah? Ikam nang sabaratannya kada paham, apalagi aku. Nah, berapa sudah? Tiga. Nomor empat. Arti mahram itu adalah urang nang sederajat dengan anak kita. Sederajat dengan anak kita. Berarti napa tuh? Sederajat lawan anak kita, apa ngarannya tuh? Ni aku nah lawan kakaku, inya bisi anak, aku bisi anak, berarti anaknya tuh sederajat dengan anakku. Siapa ngarannya tuh? Apa ngarannya? Anak kemanakan. Jadi ikam ada bisi anak kemanakan, Yuli, ya lah, Yul lah. Kemudian ada bisi kakak, kakaknya bisi anak. Nah, berarti anaknya itu ngarannya kena, kada sekarang pang, sederajat dengan anak ikam. Nah, itu tah. Nah, berarti anak kemanakan tuh kada batal tagatok. Apa bahasa Indonesianya tuh? Keponakan, ya lah. Nah, jadi tagatok keponakan kada batal, tagatok mamarina kada batal, tagatok dangsanak kada batal. Nah, itu. Dan kada boleh kawin, mangawini dangsanak kada boleh. Mangawini anak kemanakan kada boleh. Nah, lain sepupu ya lah. Nah, boleh kawin lawan sepupu, berarti tagatok sepupu batal kah kada kah? Batal, kanapa? Boleh kawin lawan sepupu. Sepupu sakali kah, atau dua kali, atau tiga kali tinjak kah, ya Allah. Batal tak? Nah, tetapi pulang catatannya, nah, bila hailin, tanpa apa tadi? Tanpa penghalat. Jadi mun ada penghalat, nah itu anu apa ngarannya nih, kada batal, balapik nah, nah, balapik nang kayak ini nah, nah. Nah, ya kalo lah. Nah, lalu bersalaman. Nah, kada batal nih. Sekalipun tipis misalnya atau pakai tisu, tisu nang ganal sehingga nih tangan nih kada bersentuhan. Nah, itu kada batal. Sakalinya dihiti tangahnya carik. Nah, berarti batal lah ya kalo. Kenapa tersentuh lewat tangah tadi? Terus illa. Illa, kecuali tidak batal, zufran, kuku, au sya'ran, atau bulu, au sinnan, atau gigi, au juz'an munfasilan, atau juzu yang terpisah. Ya, terus. Belum isa kalo, belum. Belum isa kalo. Wa yusytaratu li sihhatis sholati, dan disyaratkan bagi sahnya salat, ma'rifatu dukhulil waqti, mengenal masuk waktu, biyaqinin, dengan yakin, aw ijtihadin, atau ijtihad, au ghalabati zanni, atau kuat sangkaan. Fa in shalla, maka jika salat, ma'asyakki, Yakin. Ya, sampaiakan dulu, habisakan dulu, terus. Beserta ragu-ragu, lam tasihha salatuhu, tidak sah sumbahyangnya. Nah, jadi kaya ini pulang. Ada syarat tu ada dua. Ada syarat sah sembahyang, syarat soh sembahyang, ada syarat wajib sembahyang. Nah, tu beda tu antara syarat sah lawan syarat wajib sembahyang beda. Nah, adapun syarat sah sembahyang, supaya sembahyang tu sah. Nomor satu, mengetahui masuk waktu sembahyang. Biyakinin, yakin tu ja kita 100%. Yakin tu 100%. Nih, nah, masuk waktu sembahyang nih. Kita yakin. Kenapa? Tuh, mikrofon babunyi sudah. Yalah, di masjid ajan sudah. Apalagi di masjid ajan, maginnya yakin 100% lalu. Amun nang, nah, itu belum tentu lagi. Bisa jua storeng, ya lah, itu tah. Ada ikam, kenapa? Ngong, jar minum, babuka puasa. Sakalinya napa? Baanu pulang basambung. Ya ajimu, ya ajim. Ya kalau harus, sakalinya belum lagi. Itu batalkah kada kalah? Wallahu alam, talah batalkah kada kalah. Biyakinin 100%, au ijtihadin, ijtihad, au ghalabati dhannin, atau 75%. Ghalabati dhannin itu 75%. Maka jika sembahyang ma'asyak, syak tu, syak itu 50%. Itu syak ngarannya. Jadi amun 100% apa tadi ngarannya? Yakin. Amun 75% apa ngarannya? Dzon. Yalah, 75% dzon. Nya al-fiqhu itu adalah sabili dzon. Fikih itu atas jalan dzon, 75%. Kita tuh basuh behera. Ya, nang 75% tuh kada kawa pun nang kita 100% yakin bahwa burit itu bersih. Kaya apa ikam kawa lah? Kawa lah 100% yakin bahwa burit itu bersih? Kada kawa, kecuali ke WC membawa cermin. Ya Allah, caraminnya lagi adakah lagi kadada kah? Nah, makanya fikih itu ala sabilil dzon. Ya Allah, 75%. Artinya bilanya tangan nih kada licin lagi, tangan sudah kasat, ya Allah, berarti napa yo? Berarti bersih sudah, kan kaya itu tah. Dzon ngarannya. Nah, adapun 50% apa tadi ngarannya? Syak. Ada jua pulang 25%. 25% itu ya waham. Wahmun tu 25%. Ada 0%. Napa tuh? Jahlun, jahil. Jahil itu 0%. Nah, itu tuh. Nah, jadi bilanya sembahyang beserta ragu, masukkah waktu kadakah, masukkah waktu kadakah? Biar am sembahyang sudah jar. Bilanya masuk, masuk. Bilanya kada, bahasa sembahyang. Kada kawa nang kaya itu, kada sah. Misal, di pehumaan, di pehumaan. Kada mendangar membawa ajan, membawa ajan jar, membawa jam tangan kada, membawa radio kada, di masjid kada kadangaran di pehumaan. Sudahkah jar waktu johor balum kah? Ayo biar am sembahyang jar. Ragu nih, masuk kah waktu johor kada kah? Ayo biar am sembahyang jar. Sembahyang, Allahu Akbar. Sakalinya datang bini membawa gogodoh tiwadak panas-panas. Tadi ikam umanya kasini tadi mulai rumah jam berapa? Aku jar kasini tadi anu umbah tuntung bajohor. Oh, berarti pas aja nih aku nih sembahyang di waktu johor. Sah lah sembahyangnya lah? Kada sah sembahyangnya. Kanapa kada sah? Karena waktu sembahyang inya ragu masuk waktu kah kada kah. Nah, itu tah. Apalagi misalnya ikam umanya jam berapa kasini tadi? Aku kasini tadi mulai rumah tuh kalau kada salah jam 10, ya maginnya ya kalah, berarti belum masuk waktu lagi tah. Hatta dasar bujur masuk waktu, tapi inya waktu sembahyang ragu, tetap kada sah sembahyangnya. Jadi waktu sembahyang tuh memang kita harus yakin waktu mah masuk atau 75% bahwa waktu itu mah masuk. Jelas sudah? Ya, terus sedikit lagi. Wa yusytaratu aidan, dan disyaratkan pula, ma'rifatul kiblati, mengetahui kiblat. Wa yajibu satrul aurati, dan wajib menutup aurat. Bisatirin, dengan penutup, Tahirin mubahin, yang suci, yang dibolehkan. Arti mubahin tu dibolehkan tu yang kada diharamakan. Terus. Wa yajibu raf'un najasati, dan wajib menghilangkan najis, minas tsaubi, dari pakaian, wal badani, dan badan, wal makani, dan tempat. Ya, nah sudah tiga situ. Nah, di antara syaratnya pulang ma'rifatul kiblah, mengenal kiblat, mengetahui kiblat. Entah bisa dengan melihat kah, mudahan kita melihat lawan Ka'bah seberataan lah. Artinya napa bahaji baumroh tak sembahyang di hadapan Ka'bah bujur. Atau dengan khobar, atau dengan ijtihad tadi, ada kalau nang kiblat kah? Iyalah. Kiblat di HP kan. Nah, itu termasuk kawa jua diperpegangi ma'rifatul kiblah. Nah, cuma kenapa jadi kita wajib mengenal kiblat, syarat sah sembahyang? Karena kita sembahyang wajib menghadap kiblat. Nah, itu tuh wajib menghadap kiblat. Jadi dada nih wajib menghadap kiblat nih. Adapun muha, bilanya ada urang sembahyang palingau, palingau. Nah, itu kada batal. Makanya waktu kita salam, kan ada di bab salam kena lah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, anu, pinggulu aja nang digarakakan. Assalamualaikum warahmatullah. Pinggulu aja nang digarakakan. Jangan assalamualaikum warahmatullah. Ke sana jadinya. Assalamualaikum warahmatullah. Ini nang tarian apakah ngarannya ini lah? Nah, itu. Kemudian pulang wajib menutup aurat. Ya lah. Jadi hati-hati jua nih kalau pena ada rambut takaluar. Rambut itu, sebuting rambut tuh termasuk aurat jua. Jadi hati-hati kang. Aurat itu asal maknanya adalah aib. Berarti urang nang membuka aurat sama hukumnya urang membuka aib. Urang membuka aurat babinian tuh nang membuka aurat itu sebenarnya membuka aibnya sorangan. Baik mulus batang paha. Ini hibak batu anu paku piciknya. Ya lah, hibak paku picik kan ngarannya tuh, hibak kunatnya ya lah. Nah, itu hirang pulang. Nah, jadi tutuplah aurat. Karena bila kita menutup aurat, kita menutupi kekurangan kita ngarannya tuh. Sudahlah, jelas sudah. Kemudian pulang bisatirin dengan penutup nang dibulihakan, nang suci lah, nang suci. Kemudian nang dibulihakan artinya jangan sutra atau bagi lakian. Dan wajib pulang menghilangkan najis. Jadi suci baju, suci pakaian, suci badan, dan suci tempat. Nanti ke situ gen. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Alladzina an'amta 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ya, berilah.